Bienvenidos a un nuevo video. El video de hoy tenemos el video más esperado, el video del año. Chan, chan, chan. El challenge de no ver, no hablar, no escuchar. Yeah. Pero versión Navidad. Navidad. Estamos muy contentas porque fue bien recibido. Sí. Ah, sí. Nos hicimos virales en TikTok. De Dios. que 4 millones de vistas. Y No, 6 millones. Ya son 6 millones. yo me quedé en 4 millones. Así que hoy vamos a hacer galletas de Navidad. Sí. Así que, como en los otros videos, nosotros nos rotamos. En esta ocasión, a mí me toca no hablar. Esto va a ser aburrido. Sí, no. Creo que no. ¿A ti qué te toca? No ver. Y a mí es no escuchar. Así que nos vamos a poner Me voy de que todo y regresamos. Pues a ver. No escucho nada. Mire. ¿Qué? ¿Eh? Uno. ¿Uno qué? Harina. La harina. Ese. Esa. Harina. ¿Qué? Ya, Mile. Con Jesús no te voy a entender. Que las Pérez dice. Ah, Que te quites. Yo. Ah, pero a ver, pues ponte acá. 1 kilo. 1 kilo. A la mitad. Que le eches la mitad de esto. Medio. Sí. Medio de taza. Ábrelo con Espérate, confianza. pues, no puedo. Ahí está. Me gritó, hasta la escuché. Te ayudo. Sí, por favor. Así. ¡Espérate! No se va, no. Se cayó tantito, pero no te manchaste. ¿Dónde está el bowl? ¿Dónde está el bowl? Espérate. ¡Ya mames! Pues yo no le estoy echando. Es medio. ¿Cuánto es? Es que ya puso el vaso. A ver, ¿le echo la mitad de esto? ¿Eh? ¿No era media taza? ¿Qué? Sí te entendí, pero no puedo decir nada. Oigan, hoy tenemos producción. Mande. ¿Qué pasó? ¿Ya con eso, no? Ya. Pero primero esto, ¿ya con eso? ¿No era media taza? ¿No? ¿Qué tiene? 1. Mantequilla. ¿Yo qué? ¿Le echo eso? 1 echa. ¿Pero qué es? ¿Qué es? ¡Azúcar! ¿Mezclamos esos? Azúcar. No hay cuchara. ¿Echamos todo aquí? ¿Ok? Es azúcar. Es el azúcar. ¿Qué? Es que dice 1. Ahí. Pues lo he hecho. ¿Cuánto de azúcar? Por eso desde hace rato estoy diciendo si lo he hecho. Dame, ¿cuánto? 4. Dijo que 4. ¡Ay, tú lo escuchas! Pues que volteas para allá al hablar, pues sí te voy a entender. Ay, no, espérate. Mande. Hecho todo. Ay, Dios mío. ¿Y este? ¿De azúcar? ¿Ya? ¿Y con qué? ¿Qué? Dime. Revolver. Vamos ¿Pero a con revolver, qué? ¿Pero con qué? ¿Con la mano? ¿Con la mano? Pues ¿con qué? Que nos preste una cuchara. Dice que quiere batir todo lo que tenemos aquí, pero ¿con qué lo vamos a batir? No me grites. Él dice que le mandaron 500 pesos. ¿No? Con... Bátelo. ¿Qué le echaron? ¿La pura harina nada más? Méclale, con fuerza. ¡Ah!
le cae todo. ¿Qué le echaron? ¿Qué le echaron? Ah, ¿Qué- bueno, qué le gracias. echamos? Sí. Mantequilla, el azúcar glass y la harina de trigo. Mande. Ay, que me quite. Ah, bueno. ¿Qué? No entendí. ¿Me Con las insulté? manos. Dice que mejor con las manos. Mande. Ah. Se tiene que lavar las manos. Que te laves las manos. ¿Qué es eso? Servilleta. Ah, sí, dame. Thank you. Thank you. Mande. ¿Cómo? Sí, que ya empieces a agarrarlo con las manos, a amasarlo. Ah, bueno, gracias. A ver, espérame. A ver. Se siente raro. Oye, está buena tu música. Espérate, tiras todo. Ah, espérate, pues. Ah, huevo. ¿Aquí mismo? Ten, que le eches un huevo. ¿Aquí mismo? ¿Qué? O sea, aquí la amaso. Aquí la amaso. ¿Sí? ¿No? No sé. Ten el huevo, que lo partas. Yo puedo. Yo soy fuerte. No, así no. No. Sin cáscara, sin cáscara. ¡Ya sé! Ay, creo que lleva cáscara. ¿Se la quitan? ¿Se la quita si lleva cáscara? Ya. ¿Tiene cáscara? Quítasela, ¿no lo ves? ¿No? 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 Voy, voy a tirar el huevo. ¿Qué? Que si tiene cáscara, dile a ella que sí o no. ¡No! ¡Ah, ok! Guácala de perro. ¿Qué es esto? Ew. ¿Qué es esto? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Es queso? Ya está. ¿Qué? Es el azúcar. Pero que está duro, lo dejo ahí, ¿no? Está duro esa Lo madre. deshago, está duro. Está súper duro. No puedo. Imagínate que hubiera hablado como no estaba. Dejaste una bolota acá. ¿Dónde? Lo abro. Abre la tapita. Y te échale toda la tapa. Agarra la tapa. Ahí está. Sí, me ve. ¿Ya Échale tiene? la vainilla. ¿Ya Sí, tiene? échale la vainilla. Nada más una. ¿Cuánto? Uno. Con una cuchara. No. Ya, Mile, esta. Ayuda. Espérame, que siento que está. ¡Uy! Al fondo. ¡Mande! Ah, no, hablas, ¿qué? ¿Qué? Ah, que te quites. Me quiero lavar. Quítame esto lo que tengo aquí. Aquí no se desperdicia nada. Parece vómito. Estoy solito. No hay nadie aquí a mi lado. Amigos debes tener. Mantequilla. Ponlo allí, dice. Allí. O sea, ponerle la harina. Ahora. No sé, a la dueña de la casa a ver qué dice. A ella le estoy preguntando. ¡Tos pa' que limpié! Ay. No hables. ¿Qué me dices, pero? ¿Y tú por qué le contestas? ¿Hablaste? ¡Has soltado tú! ¿Qué dije? No sé. ¿Ya? Ah, Dice huevón. que ya. ¿Ya? Que ya. Otra vez. Que la avientes. Ahí. No más. Bueno, ya. Y bien, y se ve bien. Que dice que no, que te va a pegar. Que no. Con el rodillo, con el ¡Ah, pues déjamelo! Ahora con este ten. Ay, la producción, ¿cómo? Digo, ay. Oye, ¿Qué me dijo? límpiale bien. Límpiale. ¡Me ensuciaste! ¿Lo aplasto más? Nega, chincha, blanca.
espérate, vamos a sacar los moldes. Ok. Que son nuevos. Nosotros vamos a comer eso. Ah, no. La producción me está diciendo que soy toda empanizada, ¿cómo así? Aparte no aparece en el video. No, está bien que... ¡Eh! Ah, me estás limpiando. Estás empanizando. Algo de la panza. Ah, no me veo. Mejor deja de grabar. Ya. ¿Qué es esto? ¿Qué? ¿Qué? Parece una luna. Una estrella. Una estrella. Esto es un vampiro. Y una taza. Una tetera. Espérate. Pero dale uno, pues. Ten. ¡Dale una a la niña, corre! Desde abajo, así como... Así, y agárralo y ponlo. Ahí está. No sé si lo hice. Oh my god. Ahí está. Listo. Ya Ya. quedó mía. Saca tu estrella. Otro. Deja esto aquí, ahí está tu estrella. Pero va a quedar todo. No sé dónde está. Mira, Oigan, no puedo. me la rifé. Digo, que Quítala no. tú. ¡Ay, se me olvida! Me siento tan inútil. ¡Mira! Ya, Mile. ¿Ya? Ya. Dice que ya con eso es porque ya no caben. Nada, va. Oigan, no. Ya los vamos a echar al horno. ¿Ya los pusieron? Que lo agarres. Aquí. ¡Eh, vamos a quemar! No, todavía no lo vamos a poner. Ah. Ya, vente. Ya se hicieron las galletas, ahora las vamos a decorar. Tenemos de color amarillo, azul, rojo, blanco y verde. Así que Así ellas es. se van a dejar su creatividad aquí. ¿Qué? Ah, cada una va a ser el suyo. Yo tengo una estrella. Así que hay que empezar a decorar. El amarillo. No sé. A ver cómo me huele. Me huele a plástico. ¡Tijera! Thank you. A ver, oye, me voy a cortar, ayúdame. Iba a decir chupale. Mande, ayúdame. Sí, porque me voy a cortar y yo no quiero eso. Producción, hable, no sé, digan algo, cuenten un chiste, no sé. Está bueno. Rebeca está goteando, Rebeca está goteando. Está bueno. Y la galleta de Rebeca está goteando. ¿Qué? Que está goteando. ¿Qué pasó? ¡Ya sé! Tú déjala ser, Yami. No la juzgues. No veo, Yamile, no veo, déjame. Destacando padre tu pitufo hijo de norteño. Ah, Jesús, cállate, no sabe qué color es. ¡Ah! ¡Es azul! ¡Agarra el azul! ¡Puta! ¡Ay! ¡No! Ah. ¿Te ayudo? Yo dándole el contexto. ¿No escucha? Ah, Harper, no voy a decir soy. Hace poquito me compró mi novio de estos y de Tati. ¿Por qué soy así? No sé. A ver. Mande. Sí, a huevo te Ah, veo un bueno, te chingo. está viendo chido. Me da risa las voz porque me dijo así. Ey, se puede estar quemando la cocina y ella sí la gusto. Ay, ¿dónde está? Ay, ¿dónde está mi galleta? Ay, aquí está. Terminé. No juzgues, Yami, no juzgues. Wow, Te pasaste, Rebeca, para que le das el rojo. Ya. A la madre, madre. Hermosa creación, ¿eh? ¿Qué es eso? El mío estaba ahí, yo sí vi. Muy bien. Se supone que es una estrella. Oh my god. Y el tuyo también.
El mío es una estrella según, pero hice un cochinero, óiganlo. El mío es un... Sí, Ahí le tapamos la careta. el mío es un muñequito que se está Un ángel. derritiendo. Es un ángel. ¿Hay que probarlo, no? Sí. Ahí ¿Ya? está. Están bien ricas, nos quedaron bien ricas. El betún de dudosa procedencia. ¿Cuánto califican su galleta? Le doy un 8. 8. ¿Tú cuánto calificas tu galleta? De la decoración, de cómo lo decoré. Ajá. Ah, ¿cómo lo decoré? 1. Le doy un 4. Yo le doy un 2 al mío, no manches, me pasé de lanza. Y yo le doy un 5. Así que esperemos que les haya gustado el video. La verdad es que nos divertimos bastante. Un poquito estresada yo porque no hablaba. Pero se salió. Y mejor de lo que esperábamos. La verdad que sí, tenía bajas expectativas, pero están muy buenas. Me puedo decir que Pues me la estoy comiendo. Está buena. Todo good. Así que síganos en nuestras redes sociales. Aquí les vamos a poner. Para que nos sigan. se preguntan Pues ese ya. mostacho. Tanto las personales como las del canal. Suscríbanse. Like. Comenten y compartan. Adiós. Ay, me Sas. trabé. Hazle el ando sas. comiendo la galleta. Ah.